Explanation. Explanation is a text which assess between performance of natural, social, scientific, and cultural phenomena. Explanation is to say why and how of the performing of the phenomena. It is often found in science, biography, and historic textbooks. General structure. Let's tell that in the first topic to be explained. An opening certainly that identifies the verbs to be explained. A clear order of paragraphs that describe how and why. A concluding paragraph that adds all the information together. Finally, a visual pattern. Next. Language, lecture of explanation using simple sentence, using abstract noun, possible noun, visible noun, using passive voice, using an action verb, containing expression of the process. Lightning and thunder are unnatural phenomena that usually occur in the rainy season, when the sea differs to our momentary flash of breathing. Blinking light. I first moment that the floor by a thunderous sound of thunder. This difference in time of events is due to the difference between the speed of sound and the speed of the lightning is unnatural phenomena that can be analyzed. Again, capacitor. When the first plate is flipped, can be a negative plate or a positive plate, and this conflict are considered natural, as is well known. A capacitor is specifically in an electrical circuit that can store instantaneous energy. Again, it can also occur from cloud to cloud, interconnect cloud, where an cloud is negative value, and the other cloud is positive reflected. Lightning occurs because there is potential difference between the cloud and the earth or with other clouds. The process of the occurrence of the cloud. The process of lightning. Lightning is an event of the depth of rails of static electricity occurs dramatically and naturally. This event occurs as a result of the escape of electric gas from objects. In this case, the cloud. The spread of static electricity sometimes occurs slowly and gradually. However, it is occasionally accompanied by a flash. Lightning occurs because of the difference in current potential between a cloud and the earth or occurs with other clouds. The cracks on the cloud occur because the earth moves continually in a regular manner. During movement, the cloud will interact with other clouds so that the earth will gather on one side, while the positive part gather on the opposite side, especially the center. Before the cloud was spent, themselves consist of millions of grains of water and frozen ice in the air. In the interaction process, the water droplets collide with other clouds with air molecule. At the point, the rising area has the ability to carry a positive charge to the upper cloud. The frozen waters will fall to the bottom of the cloud or the dark cloud. This combination of impact and freezing cause a very different effect and result in lightning. The lightning is more common in the rain season because in condition the air contents are with ground state. Contents to the that there is putting forward the present and the current flow more fast because there are negatively charged clouds and positively charged clouds. Lightning also occurs when different clouds. Lightning is one of nature's most powerful and devastating phenomena. Although the lightning current was uncommentary,
that are far from us. Thanks to your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ups, maaf teman-teman. Aku bikin kalian kaget dan takut ya. Aku adalah petir. Caraku muncul memang mengejutkan. Awalnya aku berupa kilatan cahaya, kemudian menjadi suara guntur keras dan mengagetkan. Biar kalian gak takut kepadaku, ayo ku ajak kalian jalan-jalan. Aku biasa muncul saat musim hujan. Aku terbentuk dalam awan cumulonimbus. Dalam awan cumulonimbus terdapat jutaan tetes air dan es. Selama awan cumulonimbus bergerak, jutaan tetes air dan es saling bergesekan dan berbenturan loh teman-teman. Di mana gesekan dan benturan tersebut menimbulkan listrik di dalam awan. Di dalam awan terdapat dua muatan listrik, yaitu positif dan negatif. Di mana muatan listrik positif berkumpul di bagian puncak awan, sedangkan muatan listrik yang negatif berkumpul di bagian dasar awan. Oh ya teman-teman tahu nggak bahwasannya tanah mengandung muatan listrik positif loh. Selain tanah, muatan listrik positif juga terkumpul di puncak gunung, gedung tinggi, pepohonan, dan manusia. Oleh karena itu, muatan listrik negatif yang berada di awan cumulonimbus dapat menyambar muatan listrik positif yang berada di pohon, gunung, bahkan manusia. Oh iya teman-teman, kilatan cahayaku sangat panas loh. Panasku bahkan mencapai 6 kali lipat panas permukaan matahari. Itulah yang membuatku sangat berbahaya. Sambaran kilatanku bisa membakar pohon, bahkan bisa menghanguskan gedung-gedung tinggi juga loh. Teman-teman, kalian harus ingat ya, bila hujan badai berpetir, segeralah berlindung di dalam rumah, jangan berlindung di bawah pohon. Teman-teman juga harus matikan televisi, handphone, radio, juga benda berlistrik lainnya. Nah teman-teman, sekarang teman-teman sudah mengenalku. Teman-teman sudah tahu bagaimana cara menghindariku. Jadi jangan takut lagi ya jika aku datang. Tutup saja telinga teman-teman dan berlindung di dalam rumah. Kita sering mendengar suara dentuman yang sangat besar dan sebuah kilatan di langit. Fenomena tersebut dinamakan dengan petir atau halilintar. Tapi, tahukah kamu, faktanya fenomena petir tersebut bisa ditemukan di kehidupan sehari-hari. Ketika kamu usai menonton TV dan mematikannya dan mencoba menyentuh layar, terkadang kita mendapatkan sensasi kesetrum. Itulah fenomena petir dalam skala yang sangat kecil, yang biasa disebut listrik statis. Listrik statis tersebut bermuatan sangat kecil dan hanya berada di satu tempat selama beberapa saat. Listrik statis dapat dibuat dengan cara menggosokkan dua buah benda. Fenomena tersebut sama dengan yang biasa terlihat di langit, tetapi skalanya sangat besar. Pada kasus di langit, awan terus bergerak secara teratur dan terus-menerus. Selama pergerakan ini, awan akan berinteraksi dengan awan lainnya, sehingga muatan yang negatif akan berkumpul pada satu sisi saja, dan sisi sebaliknya akan berkumpul muatan positif. Jika perbedaan potensial antara awan dan bumi cukup besar, hal ini akan mengakibatkan terjadinya pembuangan muatan negatif dari awan ke bumi untuk mencapai keseimbangan. Pada saat proses pembuangan muatan ini,
Media yang dilalui adalah udara. Pada saat muatan negatif mampu menembus ambang batas isolasi udara, saat itulah terjadi ledakan suara yang kita dengar sebagai suara menggelegar atau disebut guntur. Kenapa guntur lebih lambat dibanding petir? Karena kecepatan cahaya lebih cepat dibanding kecepatan suara, maka petir akan terjadi lebih dahulu dibanding guntur.